Aivan. Jag tänkte när jag satt här, jag förstår inte varför jag är här i eftermiddag. Det var Ni har härligt. sångare, ni har talare, ni har alltihopa. Aivan ihana olla täällä ja suuremmoista kuulla tuota laulua. Teillä on täällä laulajia, teillä on soittajia, teillä on täällä kaikkea mitä tarvitaan. Men jag ska ta er med på en liten tanke vi har i vår bibel. Haluan ottaa tällaisen ajatuksen, joka Raamatusta löytyy. Det är det ämne som Jesus talar om allra mest. Siitä aiheesta, josta Jeesus puhuu kaikkein eniten. Från det att han döptes utav Johannes döparen. Siitä hetkestä lähtien, jolloin Johannes kastaja hänet kastoi. Ända till dess att han lyfts upp inför lärjungarnas ögon och sky tar honom bort. Siihen asti, kun hänet opetuslasten silmien edessä nostettiin ylös taivaaseen. Så har han ett ämne som han hela tiden talar om. Hänellä on eräs aihe, josta hän koko ajan puhuu. Och det handlar om himmelriket eller Guds rike. Ja se on taivasten valtakunta, eli Jumalan valtakunta. Första gången vi läser om Guds rike i vår bibel, Ensimmäisen kerran me luemme Jumalan valtakunnasta Raamatussamme. det är profeten Daniel. Se on profeetta Danielin kirjasta. Det är Herren som uppenbarade för Nebukadnessar. Kun Herra ilmestyi kuningas Nebukadnessarille. Och då står det så här i Daniels andra kapitel. Ja näin on Danielin kirjan toisessa luvussa. 44 versen och följande. Jae 43 ja eteenpäin. Men i de konungarnas dagar skall himmelens Gud upprätta ett rike som aldrig i evighet skall förstöras och vars makt inte ska överlämnas till något annat folk. Mutta niiden kuningasten päivinä on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka on kukistumaton iankaikkisesti, jonka valtaa ei toiselle kansalle anneta. Jag tycker det är underbart att när Gud han ska uppenbara någonting utav det största, On suuremmoista, että kun Jumala ilmaisee jotakin, så går han till en av de värsta fienderna hän till menee Israel. erään Israelin pahimman vihollisen tykö. Han går inte till översteprästerna, Hän menee ylipappien tykö. han talar inte till fariseerna, Hän ei puhu fariseuksille, utan han gör det till den person som kommer att bryta ner templet i Jerusalem och föra bort det judiska folket i fångenskapen. vaan hän puhuu sille ihmiselle, joka kerran on musertava Jerusalemin temppelin ja vievä pois juutalaisten kansan Jerusalemista. Och på något sätt så är det Guds strategi. Så fort han ska uppenbara någonting väldigt stort, Ja jollain tavalla tämä on Jumalan strategia, kun hän haluaa ilmaista jotain todella suurta. så är det vanligtvis till dem som inte har förstått evangeliet. Tavallisesti hän ilmaisee sen niille, jotka eivät ole ymmärtäneet evankeliumia. Så låt oss bara litet ögonblick titta på vad Herren säger till Daniel. Katsotaan vain hetken ajan sitä, mitä Herra sanoo Danielille. Han säger så här till honom. Hän sanoo hänelle näin. Herren skall upprätta ett rike som aldrig i evighet ska förstöras. Jumala on pystyttävä valtakunnan, joka on kukistumaton iankaikkisesti. Om du läser kapitlet när du kommer hem ska du finna Herren säger så här. Det riket ska komma ned ovanifrån hit till den här jorden. Ja kun menet kotiin ja luet tämän koko luvun, niin tulet näkemään, että tämä valtakunta tulee laskeutumaan ylhäältä taivaasta. Och sen har det varit en ton i hela evangeliet. Det är att du och jag, vi behöver det som kommer ned ovanifrån. Ja näin on koko evankeliumeissa, että sinä ja minä, me tarvitsemme sitä, mikä tulee tänne alas ylhäältä. Ända fram till Uppenbarelseboken 21 kapitel. Aina tuonne ilmestyskirjan 21. lukuun asti. Där står det så här. Jag såg en ny himmel och en ny jord. Ja siellä sanotaan, että minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Ty den första himlen och den första jorden hade försvunnit. Havet fanns inte mer. Sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa olivat kadonneet, eikä merta enää ollut. Och det här var hemligheten också bland lärjungarna. Ja tämä oli salaisuus myös opetuslapsille. Vi läser om det i Apostlagärningarna. Me luemme siitä apostolien teoissa. När det var svårt, när församlingen förföljdes, Kun oli vaikeata ja seurakuntaa vainottiin. då bad de kristna.
Silloin kristityt rukoilivat. Fader, räck ut din hand och lägg den på de sjuka. Pankaa kätenne sairasten ylle ja rukoilkaa heidän puolestaan. Du vet, vi vill gärna vara med och skapa någonting i Guds rike, inte sant? Me usein haluamme luoda jotakin Jumalan valtakunnassa. Vi känner att vi vill på något sätt bidra med att göra samhället vänligt och på olika sätt. Meistä tuntuu, että meidän jollakin tavalla pitää tehdä hyvää ja myötäauttaa yhteiskuntaa. Men jag tror på den gudomliga modellen. Mutta minä uskon jumalalliseen malliin. Jag tror på att vi behöver någonting i Eskilstuna Minä ymmärrän ja uskon, että me tarvitsemme jotakin täällä Eskilstunassa, som kommer ner ovanifrån till folket på jorden. joka tulee ylhäältä alas kansan Jag tror keskuuteen. på det som vi läser i Uppenbarelseboken. Jag såg ett nytt Jerusalem komma ner ovanifrån Minä till jorden uskon här. siihen, mitä ilmestyskirjassa sanottiin, että minä näin uuden Jerusalemin tulevan ylös ylhäältä alas. Och det är detta som är evangelium. Ja se on tässä on evankeliumi. Just därför att vi vet att en dag så kommer det ner ovanifrån. Sillä me tiedämme, että kerran on tuleva ylhäältä päin Så alas. kan du idag få lyfta dina ögon upp. Niin, että sinä tänä päivänä jo voit nostaa silmäsi ylöspäin. Och du kan få bedja Herren om, Herre, låt det få ske denna stunden. Ja sinä voit rukoilla, että Herra, anna sen tapahtua tässä I hetkessä, mitt liv. minun elämässäni. Därför vi behöver det som kommer från himlen ner till jorden. Sillä me tarvitsemme sinua, joka tulet ylhäältä taivaasta alas maan päälle. Det är så Jesus lär oss att bedja. Näin Jeesus opettaa meitä rukoilemaan. När lärjungarna såg Jesus be, Kun opetuslapset näkivät Jeesuksen rukoilevan, så säger de, Herre, lär oss att bedja. he sanoivat hänelle, Herra, opeta meitä rukoilemaan. Och då lär Jesus dem bönen. Ja silloin Jeesus opettaa heille rukouksen. Fader vår som är i himlen. Isä meidän, joka olet taivaissa, Helgat varde ditt namn. pyhitetty olkoon sinun Tillkommer ditt nimesi, rike. tulkoon sinun Och så ber valtakuntasi. vi om olika saker. Ja näin me rukoilemme eri asioita. Men så kommer slutet på bönen. Mutta sitten tulee rukouksen loppu, Där vi ber så här. jossa rukoillaan näin. Ty riket är ditt. Sillä valtakunta on sinun Makten är din. ja voima on sinun Härligheten är din. ja kunnia on sinun. Herre, låt ditt rike komma. Herra, tulkoon valtakuntasi. Och så ville Herren komma till oss med det. Och så ville Herren komma till oss Ja med niin detta. Herra tulee meidän tykömme. Vi ska gå till Matteus evangeliet. Katsotaan Matteuksen evankeliumia, Det 4:e kapitlet. 4. lukua. Där står det om att i det 3:e kapitlet så döps Jesus utav Johannes döparen. 3. luvussa Jeesus kastettiin, Johannes kastaja kastoi hänet. I det 4:e kapitlet berättas om att Jesus frestas av djävulen. Ja 4. luvussa kerrotaan, että kiusaaja kiusaa Jeesusta. Men när han har varit frestad av djävulen, kommer tillbaka ifrån den 40-dagars perioden, Ja kun paholainen on häntä kiusannut ja hän 40 päivän kuluttua tulee takaisin, då står det så här i det 4:e kapitlet 17:e vers. 17. jae sanoo tässä näin. Från den tiden började Jesus predika och säga, omvänd er, ty himmelriket är nu här. Siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Sen var det detta Jesus talade om under 3 års tid. Ja tästä asiasta Jeesus sitten puhui 3 vuoden ajan. När vi kommer fram till det 13:e kapitlet Kun tullaan lukuun 13, så berättas liknelserna som Jesus berättar. Några utav dem är samlade i det 13:e kapitlet. ja täällä on Jeesuksen kertomia vertauksia. Och där berättar Jesus den viktigaste utav liknelserna. Ja siinä Jeesus kertoo myös vertauksista tärkeimmän. Och jag läser ifrån Matteus 13 och den 10:e versen. Luen luvusta 13 jakeesta 10 lähtien.
Lärjungarna kom då fram till Jesus och frågade: varför talar du till dem i liknelser? Niin hänen opetuslapsensa tulivat ja sanoivat hänelle, minkä tähden sinä puhut heille vertauksilla? Han svarade dem: ni har fått lära känna himmelrikets hemligheter, men det har inte de andra. Hän vastasi ja sanoi, sen tähden, että teidän on annettu tuntea taivasten valtakunnan salaisuudet, mutta heidän ei ole annettu. Ty den som har skall få, och det i överflöd. Sillä sille, jolla on, annetaan, ja hänellä on oleva yltäkyllin. När Jesus talar om att himmelriket är en hemlighet, Kun Jeesus puhuu siitä, että taivasten valtakunta on salaisuus, så innebär det tarkoittaa se, att du inte alltid kan förstå det med dina tankar. sitä, että et sinä aina voi ymmärtää sitä Du kan ajatuksillasi. inte tänka ut vad det egentligen innehåller. Sinä et osaa ajatella, mitä se oikeastaan tarkoittaa, För det är en sisältää, hemlighet, säger Herren. koska se on salaisuus, Herra sanoo. Och en hemlighet, det är någonting som Herren har bevarat för att bara den helige Ande kan uppenbara det för dig. Ja salaisuus on sellaista, jonka Herra on säilyttänyt niin, että vain Pyhä Henki voi paljastaa sen sinulle. Men när den helige Ande uppenbarar det för dig, Mutta kun Pyhä Henki paljastaa sen sinulle, då ger han dig i överflöd, säger Herren. silloin hän antaa sinulle yllin kyllin, sanoo Herra. Jag vill bara tala om vad Herren säger. Haluan vain kertoa siitä, mitä Herra sanoo. Det är en hemlighet. Se on salaisuus. Men vi ska gå till Efeserbrevet. Mutta menemme Efesolaiskirjeeseen. Paulus brev till Efesos. Paavalin kirje Efesolaisille. Och där ska vi läsa i det andra kapitlet. Ja siitä luemme 2. luvusta. Efesierbrevets andra kapitel, och jag läser där ifrån den andra versen. Jakeesta 2 lähtien. Ni har ju hört om det uppdrag som Gud i sin nåd gav mig med tanke på er. Förlåt, tredje kapitlet är det. Tredje kapitlet. Se oli Tredje 3. kapitlets luku. andra vers. Okei, 3. luku, 2. jae. Olette kaiketi kuulleet siitä Jumalan armon taloudenhoidosta, mikä on minulle teitä varten annettu. Hur jag genom en uppenbarelse lärde känna hemligheten så som jag redan i korthet har skrivit. Että näet, tämä salaisuus on ilmestyksen kautta tehty minulle tiettäväksi, niin kuin olen sitä edellä lyhyesti kirjoittanut. Guds rike är en hemlighet. Jumalan valtakunta on salaisuus, Men du har fått en hjälpare till det. mutta sinä olet saanut avun, Han auttajan, kallas för den helige Ande. jota kutsutaan Pyhäksi Hengeksi. Och det är han som vill uppenbara det som är dolt för ditt intellekt. Ja hän kirkastaa sen, mikä on sinun älyllesi salattua. Och när det uppenbaras, Ja kun se kirkastuu, då låter han din bägare flöda över. hän antaa sinun maljasi olla Godhet. ylitsevuotavainen. Av välsignelser, Hyvyyttä, siunauksia, lohdutusta. Vi hade en sångförfattarinna i Sverige Meillä oli täällä Ruotsissa eräs laulunkirjoittaja, som hette Lina Sandell. jonka nimi oli Liina Sandell. Kanske den främsta teologen vi har haft av kvinnor. Ehkä kaikkein suurin naisteologi. Men när hon skrev sina sånger, Mutta hän kirjoitti näitä lauluja, så skrev hon väldigt ofta om ögats betydelse. hän kirjoitti hyvin usein silmän merkityksestä. En av sångerna lyder så här. Eräs lauluista kuulostaa näin. O Jesus, öppna du mitt öga, Oi Jeesus, avaa minun silmäni, att jag må se hur rik jag är. että näkisin, miten rikas olen. Jag har en fader i det höga, Minulla on isä korkeuksissa, som ständig omsorg om mig bär. joka jatkuvasti pitää huolta minusta. Du och jag, vi behöver be den där bönen. Nyt olemme alkaneet rukoilla tuota Som vi rukousta, lär i Herrens bön, Fader vår. jonka me olemme oppineet Herran rukouksessa. Herre, låt ditt rike komma, ty riket är ditt. Isä, tulkoon sinun valtakuntasi, sillä valtakunta on sinun. Vi ska gå till Matteus, det 12:e kapitlet. Menemme Matteuksen evankeliumin 12. lukuun.
Matteus 12. Matteus 12. Där botar Jesus sjuka människor. Tässä luvussa Jeesus parantaa sairaita ihmisiä. Och när Jesus botar de sjuka Ja kun Jeesus parantaa sairaita, så uppstår samtalet. syntyy keskustelu. Hur kan du bota de sjuka? Kuinka sinä voit parantaa Vad är det sairaita? som händer när en sjuk människa blir helbrägdagjord? Mitä tapahtuu, kun sairas ihminen Och då parantuu? svarar Jesus dem och så säger han så här. Jeesus vastaa ja hän sanoo näin. 28 versen. Jae 28. Om det är med Guds ande jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike kommit till er. Mutta jos minä Jumalan hengen voimalla ajan ulos riivaajia, niin on Jumalan valtakunta tullut teidän tykönne. Du vet, Gud kommer inte med sjukdom. Sinä tiedät, että Jumala ei tuo Gud kommer sairautta. med helandet. Jumala tuo parantumista. Men i den här kapitlet så beskriver Jesus en kamp mellan två riken. Mutta tässä luvussa Jeesus kuvaa taistelua, kamppailua kahden valtakunnan Det välillä. ena riket, säger Jesus, det är Satans rike, det är Jesu ord. Nämä on Jeesuksen sanoja. Se toinen valtakunta on saatanan valtakunta. Det andra riket, det är Guds rike. Ja se toinen valtakunta on Jumalan valtakunta, Det kommer med Jesus. joka tulee Jeesuksen kanssa. Och varhelst Jesus gick fram Ja missä tahansa Jeesus liikkui, så manifesterade han Guds rike. hän ilmensi, hän toi julki Jumalan valtakuntaa. När en sjuk blev helad, Kun sairas parani, då säger Jesus, där är Guds rike. Jeesus sanoi, tässä on Jumalan valtakunta. Vi ska backa ett par kapitel till det 10:e kapitlet, Matteus 10. Matteus 10, menemme vähän taaksepäin. Där sänder Jesus ut sina lärjungar. Siinä Jeesus lähettää opetuslapsensa. Precis som han nu kommer att sända ut oss i vardagen. Aivan niin kuin hän lähettää meidät arjessa. Vi är i våra hem. Me olemme Vi kodeissamme, går till våra arbetsplatser. menemme Vi työpaikoillemme. har vår kallelse. Meillä on oma Om kutsumme. du är en kristen, Jos olet om uskovainen du tror kristitty, på Jesus jos Kristus, uskot Jeesukseen så är Kristukseen, du med i det här. sinä olet mukana tässä. Och då säger Jesus så till sina lärjungar, Ja nyt Jeesus sanoo opetuslapsilleen, 7:e versen, Matteus 7. 10:7. jae. Där ni går fram skall ni predika, himmelriket är nu här. Ja missä kuljette, saarnatkaa ja sanokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Och så kommer nästa, bota de sjuka. Ja seuraavassa jakeessa, parantakaa Uppväck sairaita, de döda, herättäkää gör kuolleita, spetälska rena, puhdistakaa driv pitällisiä, ut onda andarna. ajakaa ulos riivaajia, Det ni har fått som gåva, ge det som gåva. lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Du vet, vi har fått ta emot en gåva när vi tog emot Jesus. Te tiedätte, että kun me otimme vastaan Jeesuksen, me olemme ottaneet vastaan lahjan. Och den gåvan ville Herren förlösa där du går fram. Ja sitä lahjaa Herra haluaa tuoda esille, kun sinä Så kuljet att när du öppnar elämässäsi. din mun och talar, Kun avaat suusi ja puhut, då talar vi om det som är gåvan, puhumme siitä, mikä on se lahja, Guds rike. Jumalan valtakunta. När du möter någon som är sjuk på något sätt, när du möter någon som är sargad, Kun näet jonkun, joka on sairas tai vaivattu, då säger Herren, bota de sjuka. Herra sanoo, parantakaa sairaat. Och så gick lärjungarna iväg. Ja niin opetuslapset lähtivät. Och där de gick fram så skedde det som Jesus hade befallt dem. Ja siellä, missä opetuslapset kulkivat, siellä tapahtui se, mitä Jeesus oli käskenyt heidän tehdä. De predikade, He saarnasivat, de botade de sjuka. he paransivat sairaat. Och när vi kommer till apostlagärningarna, bara för att ta ett exempel på Ja det. kun tulemme apostolien tekoihin, otan vain esimerkin. Vi kan ta apostlagärningarnas 8:e kapitel. Otamme 8. luvun. Det här händer i Samaria, staden Samaria. Tämä tapahtui Samarian kaupungissa. Det är stor förföljelse i Jerusalem. Oli suuri vaino Jerusalemissa. Och då står det så här i den 4:e Ja versen. 4. jakeessa sanotaan, Det som nu hade skingrats gick omkring och predikade evangeliet. ne, jotka näin olivat hajaantuneet, vaelsivat paikasta Filippe- toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa.
Filippus kom ner till staden Samaria och predikade Kristus. Ja Filippus meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Och de höll endräktigt till det som Filippus predikade. Ja kansa otti yksimielisesti vastaan siitä, mitä Filippus puhui. Och när de hörde och såg de tecken han gjorde, Kun he kuulivat hänen sanansa ja näkivät ne tunnusteot, jotka hän teki. många lama och lytta botades. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, parannettiin. Och det blev en stor glädje i staden. Ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Innan den här gudstjänsten började så var vi uppe samlade på övre salen. Ennen kuin tämä Jumalanpalvelus alkoi, me olimme kokoontuneet tuonne yläsaliin. Jag fick några minuter in i ett rum. Sain muutaman hetken aikaa erässä huoneessa. Där hittade jag en gammal, inte CD-skiva, vad hette den som var föregångare? Löysin siellä tämmöisen vanhan levyn. LP-skiva hette det, fast det hade inte med LP att göra. Alltså en sån här LP-levyn. stor skiva. Te tiedätte nämä isot levyt. Det var insjungen i den här kyrkan Se oli aikanaan äänitetty tässä av några kirkossa. sångare. Jotkut laulajat täällä. Och titeln på skivan, det var "Det blev en stor glädje i staden". Ja tämän levyn otsikkona oli, ja siinä Och så ska det kaupungissa vara, syntyi vet du, där suuri Guds ilo. folk är. Ja näin on siellä, missä Vi har Jumalan fått kanssa en on. gåva, vet Me du. olemme saaneet lahjan. Vi talar frimodigt om den. Me puhumme rohkeasti Vi siitä. är med och ber för de sjuka. Me rukoilemme sairasten Vi är med puolesta. och tröstar dem som sörjer. Me lohdutamme Och surevia. församlingen ville Herren resa upp. Ja Herran För vi seurakunta nousee. förvaltar Ja me, Guds eget rike. ja me olemme huoneenhaltijoita Jumalan omassa valtakunnassa. Alldeles till sist. Aivan lopuksi. Apostlagärningarnas första kapitel. Apostolien tekojen 21. Jesus luku. han har dött. Jeesus oli Han kastettu. har uppstått. Hän on ylösnoussut. Han vet att nu har jag några få dagar tillsammans med lärjungarna. Ja hän tietää, että hänellä on enää vain muutamia päiviä yhdessä opetuslasten kanssa. Sen ska jag lämna dem. Sitten hän jättää heidät. Vad gör man om man har några få dagar med lärjungar som tvivlar? Mitä hän tekee, jos hänellä on vain joitakin päiviä opetuslasten kanssa, jotka epäilevät kaiken lisäksi? Så här står det att han, tredje versen, Apostlagärningarna 1 och 3. Han visade sig för dem efter sitt lidande. Apostlagärningarna 1. Det oli apostolien tekojen 1. luku ja jae 3. Okej. Apostlagärningarna Ja. 1. Ska jag läsa hela versen? Du kan läsa hela versen. Ja joille hän myös kärsimisensä jälkeen moninaisten epäämättömien todistusten kautta osoitti elävänsä, ilmestyen heille 40 päivän aikana ja puhuen Jumalan valtakunnasta. Då han under 40 dagar lät sig ses av dem och talade med dem om Guds rike. Eli hän on 40 päivän ajan heidän kanssaan ja hän puhuu Jumalan valtakunnasta. Ska vi ta det till vårt bönämne här idag? Otammeko tässä nyt joitakin rukousaiheita? Säga till Far i himmelen, det här förstår jag mig inte på. Sanotte, että miten se sitten menee taivaaseen, sitä minä en oikein ymmärrä. Det är en hemlighet. Se on salaisuus. Men att knäppa händerna och säga, Fader i himmelen, Mutta kun me ristimme kätemme ja sanomme Isä taivaissa, uppenbara det här som var så viktigt för Jesus. Uppenbara det här för mig. tämä, mikä oli niin tärkeää Jeesukselle, Isä Och ilmaise se låt mig minulle. få vara en del utav Guds rike där jag går fram. Ja anna minun olla osa tätä Jumalan valtakuntaa, kun minä liikun omassa elämässäni. Låt mig få använda min mun för att tala om ditt rike. Käytä minun suutani niin, että voin puhua sinun valtakunnastasi. Låt mig få använda mina händer och lägga dem på de sjuka. Far, vi ber dig. Anna minun käyttää näitä käsiäni ja siunata sairaita. Låt ditt rike komma, ty riket är ditt. Tulkoon sinun valtakuntasi, sillä valtakunta on sinun. Ska vi be tillsammans? Rukoillaan yhdessä. Fader i himmelen, vi tackar dig för det finns någonting som är utanför vår förmåga.
Taivaallinen Isä, me ylistämme sinua siitä, että jotakin, joka on meidän kykyjemme yläpuolella, någonting som du vill låta komma ner till oss ifrån himlen, jotakin sellaista, jonka sinä tahdot tulevan ylhäältä taivaasta meidän tykömme, någonting som är fullkomligt jotakin sellaista, mikä on täydellistä in i vår sårade värld. tässä maailmassa, joka on niin täynnä haavoja. Far, vi ber dig, räck ut din hand Isä, me pyydämme, että sinä panet kätesi. och lägg den på de sjuka. Pane sinä se sairasten päälle. Och låt oss få se att din församling Ja niin, että me tulemme näkemään, että är sinun seurakuntasi en försmak på den fullkomliga gemenskapen hemma hos dig. saa kokea täydellistä yhteyttä kotona sinun tykönäsi. Herre, välsigna var och en av oss som är här i eftermiddag. Herra, siunaa jokaista täällä tänä iltana olevaa. Öppna våra ögon, Herre. Avaa, Herra, meidän silmämme. Låt det, Herre, få svämma över i våra hjärtan. Herra, anna meidän sydämemme oikein vuotaa yli vuotavaisesti. I Jesu namn. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Amen.